សូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូរបស់ខ្ញុំដែលថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងបន្តចែករំលែកចំណេះដឹងភាសាបារាំងដែលទាក់ទងទៅនឹងសមត្ថភាពអានហើយអត្ថបទរបស់យើងគឺកម្រិតអាំងណាកម្រិតដំបូងនៅក្នុងអត្ថបទនេះខ្ញុំនឹងអញ្ជើញអ្នកទាំងអស់គ្នាឲ្យអានអត្ថបទមួយនេះបន្តមកយើងនឹងឆ្លើយសំណួរខាងក្រោមណាអញ្ចឹងសំណួរយើងទាំងអស់គឺមាន1 2 3 4 5គឺមាន5សំណួរហើយមុននឹងចាប់ផ្ដើមអានគឺខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាអានសំណួរជាមុនណាពីព្រោះនៅក្នុងការអានឆ្លើយសំណួរយល់ល្អគឺយើងគួរតែអានសំណួរបានមុនណាឥឡូវយើងអានទាំងអស់គ្នា Question de compréhension 1. Quel est le métier du père d'Angelica? A. Plombier. B. Collectionner de voitures miniatures. C. Mécanicien. D. Infirmier. តាមពិតពាក្យនេះគឺ infirmier ណាត្រូវមាន R មួយទៀត infirmier. Quand est-ce que la famille Sammer a déménagé en France? A. Il y a 2 ans. B. Il y a 5 ans. C. Il y a 3 semaines. D. Il y a 8 jours. 3. La famille Sammer parle anglais lorsqu'elle est A. Au marché. B. À l'école. C. Au travail. D. À la maison. Question 4. Comment sont les Français? A. Sympathiques. B. Méchants. C. Ennuyeux. D. Adorable. Question 5. Comment s'appelle la maison? Pardon, la maman. La maman dans la famille Sammer. Angelica, Patricia, Emily, Mathilde. Ok, អញ្ចឹងសំណួរយើងគឺយើងអានរួចហើយឥឡូវនេះយើងបន្តអានអត្ថបទមួយណាសូមអ្នកទាំងគ្នាហាត់អានជាមួយនឹងខ្ញុំណា C'est ma vie, c'est ma vie. Je m'appelle Angelica Sammer. J'ai 12 ans et je suis canadienne. Il y a 5 ans, ma famille et moi avons déménagé dans le sud de la France. Mon père, Frank Sammer, est mécanicien. Il adore les voitures anciennes et collectionne les voitures miniatures. Ma mère s'appelle Emily Sammer. Elle est infirmière dans un hôpital non loin de notre maison. Nous avons déménagé en France parce qu'elle a toujours aimé la culture de ce pays. La vie en France est très différente de la celle au Canada. Ici, il fait toujours chaud. Chaque dimanche, nous allons à la magnifique plage de Biarritz et nous achetons des glaces après avoir nagé dans la mer. Les Français sont très sympathiques et accueillants. Nous parlons français lorsque nous sommes dehors, à l'école ou au marché. Cependant, nous continuons de parler anglais à la maison car mes parents ne veulent pas que je perde ma langue natale. Ok, អញ្ចឹងយើងអានរួចហើយយើងក៏សាក់លបងឆ្លើយសំណួរនេះទាំងអស់គ្នាហើយបន្ទាប់ពីឆ្លើយសំណួរហើយយើងនឹងសាក់លបងពិនិត្យមើល clear ខ្លះៗនៅក្នុងអត្ថបទនេះ Question 1 សូមមើល question 1 Quel est le métier du père d'Angelica គឺសួរថាឪពុករបស់ Angelica ហ្នឹងគាត់ធ្វើអ្វី métier កន្លែងនេះគឺចង់និយាយពីការងាររបស់គាត់អាជីពរបស់គាត់អញ្ចឹង A គឺ plombier ហើយ B collectionner de voitures miniatures C mécanicien D infirmier អូខេនៅក្នុងនេះគឺខ្ញុំចង់ទាញចំណាប់អារម្មណ៍អ្នកទាំងអស់គ្នាថាអ្វីត្បិតតែយើងអត់ចេះពាក្យច្រើនណាឧទាហរណ៍ថាទាំងអស់គ្នាទើបតែរៀនភាសាបារាំងឬក៏កម្រិតអាងអីចឹងណាហើយពាក្យដែលយើងជួបនេះគឺពិបាកផ្លំជា collection នៃ voiture miniature អត់ដឹងថាមានន័យថាម៉េចទេ mécanicien អត់ដឹងថាមានន័យថាម៉េចទេអញ្ចឹងយើងកុំខ្វល់ទៅលើពាក្យលំបាកយើងសាក់លបងអាន
ហើយនៅក្នុងភាសាបារាំងនៅពេលដែលយើងអានទៅចម្លើយទី1សំណួរទី1ហ្នឹងគឺដឹងតែនៅលើគេហើយតាមលំដាប់ហើយអត់មានបន្លំយកពីលើដាក់ក្រោមយកពីក្រោមដាក់លើទេណាអត់ទេអញ្ចឹងយើងពិនិត្យមើលយើងមើលថាកន្លែងណាដែលតកតងទៅនឹងអាជីពរបស់ឪពុកណាអាជីពឪពុករបស់អង់ហ្សេលីកាអូខេជិះសូមមើលកតាខណ្ឌទី1តោះនេះអានមកនឹងឃើញហើយ Je m'appelle Angelica Summer, j'ai 12 ans et je suis canadienne. Il y a 5 ans, ma famille et moi avons déménagé dans le sud de la France. Mon père, Frank Summer, est mécanicien. យើងឃើញទេកន្លែងនេះគាត់សរសេរថាឪពុករបស់ខ្ញុំណាឪពុករបស់ខ្ញុំដែលមានឈ្មោះថា Frank Summer est mécanicien អញ្ចឹងគាត់ជា mécanicien ជាយើងមើលតើចម្លើយយើងមានពាក្យ mécanicien នឹងអត់A. Plombier. B. Collectionneur de voitures miniatures en T. C. Mécanicien. D. Infirmier. ចឹងពាក្យថា mécanicien នេះគឺត្រូវជាមួយនឹងពាក្យគេ mécanicien ចឹងតោះនេះអាចជ្រើសរើសយកចម្លើយ C អូខេចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវគឺជាចម្លើយ C យើងមើលសំណួរបន្ទាប់ 2. Quand est-ce que la famille Summer a déménagé en France សំណួរនេះមានថាតើគ្រួសារ Summer ហ្នឹងគ្រួសារលោក Summer ហ្នឹងបានផ្លាស់ប្ដូរណាទៅរស់នៅប្រទេសបារាំងហ្នឹងតាំងពីពេលណានៅឆ្នាំណាអូខេចឹងនៅក្នុងចំណោមនេះគេមានថា il y a 2 ans il y a 5 ans il y a 3 semaines il y a 8 jours 2 ans 2ឆ្នាំ5 ans 5ឆ្នាំ3 semaines 3សប្តាហ៍ 8 jours 8ថ្ងៃណាចឹងយើងអានអត្ថបទនឹងមើលថាតើចំនួនណាដែលត្រឹមត្រូវសូមពិនិត្យមើលTenez son mot, hein? Je m'appelle Angelica Summer, j'ai 12 ans et je suis canadienne. Il y a 5 ans. Il y a 5 ans, ma famille et moi avons déménagé dans le sud de la France. Donc, il y a 5 ឆ្នាំមកដែលគ្រួសាររបស់ខ្ញុំនិងខ្ញុំនឹងបានផ្លាស់ប្ដូរទីលំនៅទៅភាគខាងត្បូងប្រទេសបារាំងជាចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវគឺ 5 ans. B. តើនេះឃើញទេចម្លើយគឺចម្លើយ B. Question 3. La famille Summer parle anglais lorsqu'elle est គេថាគ្រួសាររបស់ Summer ហ្នឹងគឺនិយាយភាសាអង់គ្លេសនៅពេលដែលនាងសំទោសឯកន្លែងនេះគឺមិនមែនប្រើថានាងទេឯកន្លែងនេះគឺជំនួសឲ្យ la famille នៅពេលដែលគ្រួសាររបស់គាត់ហ្នឹងនៅឯណា A au marché នៅផ្សារ à l'école នៅសាលា au travail នៅកន្លែងធ្វើការ à la maison គឺនៅផ្ទះជាយើងមើលថាតើពួកគាត់និយាយភាសាអង់គ្លេសណានៅឯណាសូមពិនិត្យមើលអូខេចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវតោះនេះអានមកកន្លែងនេះគឺអត់មានទេប៉ុន្តែខាងក្រោមអូខេនេះកន្លែងនេះគេនិយាយថា nous parlons français lorsque nous sommes dehors ពួកយើងនិយាយភាសាបារាំងនៅពេលដែលពួកយើងនៅខាងក្រៅ à l'école ou au marché នៅឯសាលានៅឯផ្សារគឺយើងនិយាយបារាំងហើយប៉ុន្តែពួកយើងមិនតនិយាយភាសាអង់គ្លេសនៅផ្ទះណាជាចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវនេះគឺគ្រួសាររបស់ Summer ហ្នឹងគាត់និយាយភាសាអង់គ្លេសនៅពេលដែលពួកគាត់នៅផ្ទះចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវគឺ D à la maison ទៅនេះឃើញទេចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវគឺត្រង់ហ្នឹងណា à la maison អូខេយើងមើលសំណួរបន្ទាប់ទៀតគឺសំណួរទី4 Comment sont les Français Comment ហ្នឹងគេចង់សួរថាដូចម្ដេច sont les Français គេសួរថាតើជនជាតិបារាំងហ្នឹងប្រជាជនបារាំងហ្នឹងយ៉ាងម៉េចដែរsympathique រស់រាយរាក់ទាក់អញ្ចឹងមក méchant ហ្នឹងគឺអាក្រក់ណាខូខើអស់នៅយើងហ្នឹងគឺគេគឺធុញទ្រាន់ adorable មានតែគួរឲ្យស្រឡាញ់ជាយើងមើលតើចម្លើយមួយណាដែលគេបាននិយាយនៅក្នុងអត្ថបទយើងសាកមើលអូខេនេះរកឃើញទេនេះគេថា les Français sont très sympathiques et accueillants ជាចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវគឺមានពាក្យថា sympathique et accueillant accueillant មានថាដែលរាក់ទាក់ដែលទទួលភ្ញៀវដែរអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងចម្លើយទី4នេះសូមអ្នកទាំងនេះពិនិត្យមើលគឺយើងមានឃើញពាក្យថាចម្លើយ A sympathique អូខេអញ្ចឹងយើងយកចម្លើយហ្នឹងមកជាចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវហើយពីព្រោះទោះបីជានៅក្នុងហ្នឹងអត់មានពាក្យ accueillant ក៏ដោយប៉ុន្តែយើងមានពាក្យថា sympathique មួយអញ្ចឹងវាត្រូវមួយហើយណាយើងមើលសំណួរចុងក្រោយសំណួរទី5 Ok, comment s'appelle la maman dans la famille Summer តើគ្រួសារ
xong tổ ta mà đài là mà món này ta mà đài nó không có sa lục summer nó chúng hồi kỳ chứ mình chúng ta Angelica chúng ta Patricia Emily Matita chúng mình buồn đồng ta chúng mùi na đại chỉ chúng mà đài đấy chứ dương mới nó không ăn tập bọt mới ta biến chúng hồi kỳ Ma mère s'appelle Emily Summer. Ok, dương khơi biết là Emily. Chẳng nó không sầm nút đi pram đấy chấm nào để trầm tới cứ chấm nào C. Thì khơi nhé Emily. Chứ chưa đang học C. Ok, chẳng ní cứ chia cả an hay chấm nào chấm luôn á. Học sinh sẽ không thành là tao này ai vô bàn cháo. Hello dương pin nước mơ atabon này làm bánh nhưng mà ăn ai mà đòn tiền á. Je m'appelle Angelica Summer, j'ai 12 ans et je suis canadienne. Il y a 5 ans, ma famille et moi avons déménagé dans le sud de la France. Mon père, Franck Summer, est mécanicien. Il adore les voitures anciennes et collectionne les voitures miniatures. Ma mère s'appelle Emily Summer. Elle est infirmière dans un hôpital non loin de notre maison. Nous avons déménagé en France parce qu'elle a toujours aimé la culture de ce pays. La vie en France est très différente de celle au Canada. Ici, il fait toujours chaud. Chaque dimanche, nous allons à la magnifique plage de Biarritz et nous achetons des glaces après avoir nagé dans la mer. Les Français sont très sympathiques et accueillants. Nous parlons français lorsque nous sommes dehors, à l'école ou au marché. Cependant, nous continuons de parler anglais à la maison, car mes parents ne veulent pas que je perde ma langue natale. Ok, តោះនេះអញ្ចឹងវីដេអូរបស់ខ្ញុំដែលនិយាយអំពីការអានអត្ថបទឆ្លើយសំណួរគឺមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងនេះទទួលបានចំណេះដឹងបន្ថែមទៀតណាហើយយើងជួបគ្នាវីដេអូក្រោយៗ